Oras, selamat sahabat mari kita salut. Mulai tetap sa tutuhatan ng mandungan hita sa panjang hari sabat na badia, mulai siyan manogot sa hatu potang niaryo. Lasar hata, disaluta ka basa ni debata na mandungan hita, jalan na mga leon las ni roha hita. At ang dorang so masuk kita, tu hari-hari ni perkarijata, jadi minggu na naik si dalanata, jumula mahita manangihon hata ni debata songon renungan dihita di botniarion songon tutup sabat. Tajahama tutusian persiajaran sekolah sabat napapituhon. Uluan na dito bison, haporsiaon na tumimbo. Haporsiaon na tumimbo, martangiang di parporangan. Nah, ini dia. Martangiang di parporangan. Persiajarata di bogasan mingguon na nienet mais yan Joshua 5 ayat sada ro di pitu. Dua Musa 12 ayat onom, sada Korintus 5 ayat pitu, Joshua 8 ayat 30, ro di 35, 5 Musa 8 ayat 10 sada dot 14 Hebersia ayat 10 sada dot 12. Alayang go nagawayat siya pilon dihita di bagasan sa minggon imana tersurat di Matius 6 ayat 33. Matius 6 ayat 33 o masong sada ayat naung somal tajaha manang tapajojo ya. Say jumolo maluluyamu harajaw ni debatado at hati goranna. Dungi tambaho non na do sude aka ondeng Tuham. So ni ayat siya pilonon nasa mora taingot taapil matut. Say jumolo maluluyamu harajani de batado tati goranna dungi tambahonon na do sudi aka ondeng Tuhan. Di bagasan minggon idaot tama manang napiga-piga aka berita na arga sa leleng ni halak Israel sahat di tano perpadanani. Ujo di pasahat halak Israel di renasida tu debata sipata do nasida di bagasan parmaraan. Alai debata mandungan ni nasida. Debata patuduhon huasona di bagasan parmulun nasida. Di satikyon berengota matutu anon sangon dia si Joshua bertindak ya. Jongjong do si Joshua manguluhon ulaon na sutubu di roa laho mangulaon aka na perlu. Contohnya di Joshua 5 ayat sada rodisi. Di patupa si Joshua do manunat halak Israel diluat ni musuh. Ya, ini. Taktubu di roha. Di patupa si Joshua si Songon. Buasa perjajaran tamai di bugasan mingguan. Jala di bahendo ari raya di tonga-tonga ni parmaraan na ro mangondam nasida. Mana yang ro parmaraan? Alai di bahendo pe marari raya. Yesua 5 ayat 10 saat 10. Jala di pauli langgatan panombaun tu debata di tonga-tonga ni parporangan Joshua 8:30 1:5. Uhud di pajongjong undung-undung na badia di debata ujui dang lope tipak saluhut menjalo aka ugasanna pitu margana sia tonga tong halak Israel dang dope menjalo teanan nasid. Jadi di tonga-tonga
ne ulauta siganopari. Tarsongon dia do haporseota. Haporseon na tumimbo dia do nauk tapatuduhon di parngoluota. Bohado partangiangotta. Martangiang do hita uju roha susah. Martangiang do di parporanga. Jojot situ tudo talehon rohatta molo adong naman dosak di bugasan parngoluot tarlumo bimai taringot tu akka pasarian. Betul talian do rohatta do tikit alai. Jod situ tudo hita lupa mangaleho partikian na dengan lau paulihon rohatta tu debata jalan maradian satoken lau pasahaton lasni rohatta tu debata dohot maneahon dirita tu ibana. Jadi perlu situ tudo ikon talehon partikian nauli na dengan marhubungan doho debata. Dinalau pasahaton silas nirwa. Nalau pasahaton si pangidoota tu iban. Tangiang. Ya. Sai jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goran. Sai jumolo mahamu marhubungan dohot Tuhan. Sai jumolo mahamu martangiang tutuhat. Tangiang di manogot nai dohot botari nai. Nang dohot pamujian di tonga-tonga ni bagasta. Memang olodo sipata ni pakilalahon kurang arga pertangiangon ni. Alai tungapala rikot situtudoi di tonga-tonga ni parngoluota si Ganoparu. Ido manogihok kita lao mananda lam tumakkas solong do tuaso ni dibata asal lam marhapusan hita tu ibana. Alai molo lam daodo rohatta sian Tuhan ni. Ba lam sotaida bianon wasonai. Ya. Takas do saluti ta umbotosa ia partikian natalehon tu debata nang dohot akan nata haholongi ido arta nombarga sian nguluta parsatokinan atau ngalani ikon ta sengaja do ya ikut tapili do partikian nadengga ikut tasangahon doro tuadopan ni debata martangiang marende manjaha manang umbege hata nabadia hata nito hatta. Sonon tutup sabat manang buka sabat ikon argado itok tong bayanota. Ya. Bersekolah sabat marpanunggu pagi mangalehon rohata tu ibana. Ya. Sehingga tohoma saijumoloma kita mangalului harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tambahonon nama tuhita sogot manogot nai songan pandok ni si Raja Daud di Psalmen 5 ayat 3. Tuhan di waktu manogot di bagi hodo suaraku neban jala di manogot nai nunga hoparade peleakku tu adopan atong
Rade mahita tutu rotu tu hatta martangi yang mamelehon ngulut sa gabe pelean na mangol di hadapan ni Tuhan. Say tambaan na mapasu-pasu dita. Songon si Joshua ngang di parporangan tong do diingot martangiang. Jadi di Batama tu na marporang maradopon nasida asa monang nasida manaluhon sa luhut musuh. Ope, las marota, di minggu na naing sidala naton, di pasu-pasu Tuhan mahita, di horasi mahita, mangulahon nasa siulauta, marhaporsiaon na tumimbo mahita. Songonima, persejarata, di botnya rion, selamat minggu bekerja ma tuhita saluhutna Tuhan mandongani. Martangiang mahita. Pinuji maho oleh Tuhan Jehovah debata di habang sam nasok kali. Maulah tema Tuhan di pasu-pasu hodo kami sepanjang hari sabat nabadia. Dipakilalaho kami do holong mo na sumur. Boy do hamir Tuhan romar sombat wa depanmu. Boy do hamir martangi-tangian sian hatam. Rodo hamir Tuhan marende mamuji pasampon guar muda badia. Trade mahole Tuhan manguseho pasu-pasu mi Tuhan. Pasu-pasu pardaging pasu-pasu partondian nasa sehat pardaging sehat partondian nami. Pasu-pasu ni pacarian. Pasu-pasu na ni ulan ni tangan ni akan posom di tengah-tengah ni horem. Na mangula le Tuhan di tengah-tengah ni balian. Na mangula di aka ulaon segano pare. Na ngaka perkarejo di kantor di perusahaan. Doh di lain akan asing dape. Nang usaha bisnis di jabo di pasar. Sudia ni Tuhan hubasat kami ke depan. Asa marhite huaso dohot pasu-pasun. Marlipat gandama hasil ni aka pangomoan ni naposok. Maulate ma Tuhan. Disombaho kami matang yang namiuto depanmu. Marhite kuarni anakmu Jesus Kristus si paluaham. Amen. Horas madhita saluhut. Selamat minggu bekerja, selamat minggu belajar, selamat minggu bermain. Salam.